السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc la lettre Y on le prononce donc Y كنطقوه ب I. Donc une pyramide. Une pyramide. Une pyramide. Première question. Écoute, tape les mots, puis écris le nombre de syllabes. Donc écoute, استمع, tape les mots, إذا نديرو التقطيع ديال الكلمات, puis écris le nombre de syllabes, ثم نكتب عدد المقاطع. Donc le premier mot pyjama. Pyjama. Donc نديرو لها تقطيع pyjama. Donc combien de syllabes? 1 2 3. Donc 3 syllabes. 3 ديال المقاطع كتبوا هنا 3. stylo. Stylo. Donc stylo. Combien de syllabes? 2 syllabes. إذا مقطعين كتبوا هنا 2. سينية. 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 Donc aussi 2 syllabes. كتبوا هنا 2. lire. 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 Donc 2 syllabes. جوج مقاطع. كتبوا هنا 2. pyramide. Pyramide. Donc combien de syllabes? Pyramide. Donc combien de syllabes? 4 syllabes. 1 2 3 4. 1 bien 1 2 3 4. curé. Curé. Combien de syllabes? Aussi 2 syllabes. curé. عندنا 2 زير دونك غنديرو بحال هكا curé. donc 2 syllabes. bicyclette. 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 Combien de syllabes? 3 syllabes. 1 2 3. 3 syllabes. lisse. Lisse. donc une seule syllabe. هنا مقطع واحد. نديرو هنا 1 bien 1. Donc on passe à la deuxième question. ندوزو السؤال الثاني. Écoute, استمع, et repère le son qui se répète en couchant sa case. ونحدد الصوت الذي يتكرر يعني نديرو علامة على الخانة ديالو. Donc le premier mot, signe. Signe. Donc on a entendu le son I à quelle syllabe? Première syllabe ou bien la deuxième syllabe? Signe. Donc première syllabe. نديرو علامة هنا. bicyclette. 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 Donc où on a entendu le son I? Oui, on a entendu le son I à la première syllabe B. Donc في المقطع الأول. سي aussi في المقطع الثاني. clette. On passe. stylo. Stylo. Donc où on a entendu le son I puis سمعنا الصوت I. Oui, très bien. صوت ou bien à la syllabe une ou bien la première syllabe
la première syllabe. On a entendu le son I aux premières syllabes. Stylo. Oui, نديرو علامة هنا. Curie. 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 Donc le son I, on a entendu le son I à la deuxième syllabe. في المقطع الأول قلنا Q, c'est pas qui, mais Curie. Donc la deuxième syllabe. Très bien. On passe maintenant à la troisième question. Un tour, ça veut dire نديرو دائرة أو نحيط. La lettre Y chaque fois que tu la vois. ندورو على la lettre Y في الكلمات. N lisse. Donc voici la lettre Y. Un pyjama. Un pyjama. Voici la lettre Y. Du curé. Curé. Voici la lettre Y. Un navire. Donc, on a entendu le son I, mais il n'y a pas la lettre Y. سمعنا الصوت I. ولكن ماشي la lettre Y. هذا la lettre I. Un navire. Un navire. Un stylo. Stylo. Donc, voici la lettre Y. Une bicyclette. Bicyclette. Donc, voici la lettre Y. Une lyre. Une lyre. Donc, voici la lettre Y. Très bien. On passe maintenant à la question numéro 4. Souligne les mots qui contiennent la lettre Y. Souligne les mots qui contiennent la lettre Y. Donc, نسطروا على الكلمات التي تحتوي على la lettre Y. Donc, une pyramide. Une pyramide. Donc, voici la lettre Y. Donc, نسطروا على الكلمة هذه. Une lyre. Donc, le mot هذا il contient la lettre Y. Donc, غنسطروا عليه. هذه الكلمات. La lune. La lune. Donc, il ne contient pas la lettre Y. Donc, ما غاديش نسطروا عليها. Un lys. Voici la lettre Y. إذا نسطروا عليه. Du curé. Donc, aussi, voici la lettre Y. Donc, نسطروا عليه. Le judo. Judo. Donc, c'est pas la lettre Y. Un signe. Voici la lettre Y. Donc, نسطروا عليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc la lettre Y on le prononce donc السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc la lettre Y on le prononce donc Y كنطقوه بإي. Donc السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc la lettre Y on le prononce donc Y كنطقوه بإي. Donc
une pyramide, une pyramide, une pyramide. Première question, écoute, tape les mots, puis écris le nombre de syllabes. Donc écoute, استمع, tape les mots, إذا ندير التقطيع ديال الكلمات, puis écris le nombre de syllabes, ثم نكتب عدد المقاطع. Donc le premier mot, pyjama, pyjama. Donc نديروا لها تقطيع بي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc à la lettre Y on le prononce donc Y كنطقوه بإي. Donc une pyramide, une pyramide, une pyramide. Première question, écoute, tape les mots, puis écris le nombre de syllabes. Donc écoute, استمع, tape les mots, إذا ندير التقطيع ديال الكلمات, puis écris le nombre de syllabes, ثم نكتب عدد المقاطع. Donc le premier mot, pyjama, pyjama. Donc نديروا لها تقطيع pyjama. Donc combien de syllabes? 1, 2, 3. Donc 3 syllabes. 3 ديال المقاطع كتبوا هنا 3. stylo, stylo. Donc stylo. Combien de syllabes? 2 syllabes. إذا مقطعين كتبوا هنا 2. سينية, سينية, سينية. Donc aussi 2 syllabes. كتبوا هنا 2. lire, lire, lire. Donc 2 syllabes. جوج مقاطع. كتبوا هنا 2. pyramide, pyramide. Donc combien de syllabes? pyramide. Donc combien de syllabes? 4 syllabes. 1, 2, 3, 4. 1, bien 1, 2, 3, 4. curé, curé. Combien de syllabes? Aussi 2 syllabes. curé. عندنا 2 heures, donc غنديرو بحال هكا curé, donc 2 syllabes. bicyclette, bicyclette. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc à la lettre Y on le prononce donc Y كنطقوه بإي. Donc une pyramide, une pyramide, une pyramide. Première question, écoute, tape les mots, puis écris le nombre de syllabes. Donc écoute, استمع, tape les mots, إذا ندير التقطيع ديال الكلمات, puis écris le nombre de syllabes, ثم نكتب عدد المقاطع. Donc le premier mot, pyjama, pyjama. Donc نديروا لها تقطيع pyjama. Donc combien de syllabes? 1, 2, 3. Donc 3 syllabes. 3 ديال المقاطع كتبوا هنا 3. stylo,
stylo. Donc, stylo. Combien de syllabes? 2 syllabes. إذا مقطعين هنا 2. سينية. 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 Donc aussi 2 syllabes. هنا 2. lire. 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 Donc 2 syllabes. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد. إذا اليوم غنشوفوا الصفحة رقم 42 المستوى الثالث le livre mes apprentissages. إذا aujourd'hui on va voir le son I, la lettre Y. Le son I, la lettre Y. Donc la lettre Y on le prononce donc Y كنطقوه ب I. Donc une pyramide. Une pyramide. Une pyramide. Première question. Écoute, tape les mots, puis écris le nombre de syllabes. Donc écoute, استمع, tape les mots, إذا ندير التقطيع ديال الكلمات, puis écris le nombre de syllabes, ثم نكتب عدد المقاطع. Donc le premier mot